Ааһан эрэр 2015 сыл түмүктэрин таһаарар кэмнэр саҕаланнылар. Спортинг федерацията сыл түмүгүн таһааран туох ситиһи баарын кэпсэттистэ. Доҕордоһуу сомоҕолоһуу түһүлгэтигэр ааһан эрэр сылга туох кыаттарбатаҕын, туох ханнык ситиһи баарын, кыһалҕаны мүртэргэ туох үлэ барыахтааҕын туһунан торумнастылар. Спортинг федерацията бу сылга элбэх ситиһиитинэн киэн туттар. Аҥардас Айаал Макаров Россияттан бастакынан 200 сытыттан 199 табан Европа чемпиона буолар үрдүк ааты сүкпүтэ элбэх этэ. Саха сиригэр конкуренция улааппытын, элбэх маастардар баар буолбуттарын тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Өссө биир улахан ситиһиинэн Николай Кобяков Россия чемпионатын аатын сүкпүтэ буолар. Хэтте күрэхтэһиитин биһигэр кыайдым Россияҕа уонна Европаҕа олох табыллан отаммын Россия историятыгар хуох көрдөрүүнү көрдөрөммүн бэйэм карьерабар сүрдээх улахан ситиһиини ситистим. Хас биирдиибит биһиги бу Аян Макаров кыйыта буолун, Коля Кобяков кыйыта буолун, холоро спортин федерациятын кыйыта буолун, сүүрүүгэ кыйып буолун, Вася Егоров кыйыта буолун да, Витя Лебедев кыйылара буолун. Бу биһиги спорт эйгэтигэр саха эрэ барыта онон олорор.